А вот иду Луси Ритин Героя, он на радио Сурналыга Николай Кандаков от Набремия, и китыгинчо он сылахта дуттарылар. Бұйылгы Бремия не бейге ханал бұтсунтардағы филиалын шеф-редактора Ольга Захаровалла. Кеня Яруләттен саналарын Юргияна Харчасова сырдатыр. Чех суруячыта Карел Чапек эппетін күрдік. Күннете кем дағаны урут суруй батаған суруя, эппетаған эте, ай батаған ая, диктіні оңырысылдар, уратын Аллах жомуд, беге сурналыстар. Бұл мастер отчыларға кыра тетерік бестер. Букурду Каскюнахсын Ольга Захарова сунтар улугун историятын сонуннарын кепсебите номно 35 сыл болла. Өрсыллах үлем үддүк сына була болар. Бу Николай Кандаков атынан Илдархан Береметин ылгыден. Оннотон бу үддүк өрүү жол долгую ону теңе улахан. Опыттақ сұрыналы сүтімен үгіс жоройдарын телевизор нүңе көрдерін қағыққа сұрыян, кенегеға тихен үтіе үліхет жону үйететтер. Истинг тылларынан сұрылыбыт материалларғар кене бейтін жоройдарын таптыыра, ытықтыыра арылқайдық көстер. Журналист кеғатар мен әйді үлбінен онна патриот болықтақ. Бәтін дойдутын таптыыр. Ольга Захарова орду күлене қамнағы саңа сағалағынлары дойдутын жонын сырда тарын сөбілер. Бир табылыбыт материал күннәғі қомолтону мұнчарыны керілген сөп. Онын үләттен аңардас доғыюыны әрі ұлыбындер сұрыналыз. Бұл бұланым наға әлбәк ол күддің көміс сериясетті кенегетін оңырын ханға жылғылы бүтер яқтақпын, оны тәңе ағам тұғынан аудио кенеге білемне сылжабын, онына өсі қастағыны видео кенелер, онына сұрын алыр балыр. Ситихилек үлі мұндыр өй үрдіктік сыналынар, үтіе майғы олыққа сығын мәлде қайығанар ұтықтанар. Нюргуяна Харчасова, Вячеслав Борисов, Сақа телевидениеті, Сунтар.